Nā i muri ēnei mea, ka whakamātau te Atua i a Aperahama. Ka mea ki a ia, E Aperahama, ka mea ia, Tēnei ahau. Nā ka mea ia, Kawea atu tau tama i te tau huatahi, tau e aroha nei a Ihaka. Haere ki te whenua o Moria ka whakaeke i a ia ki reira hei tāhunga tinana ki runga ki tētahi o ngā maunga e kōrero ai ahau ki a koe. Nā ka maranga wawe a Aperahama i te ata, a whakanohoia ana e ia tana kaihē. Mauria ana e ia ētahi o ana taitamariki he hoa mōna, me Ihaka hoki me tana tama ata tangi ana e ia nga wahie mo te tahunga tinana a whakatika ana haere ana ki te wahi i korero ai te Atua ki a ia. I te ra tuatoru ka maranga nga kanohi o Aperahama a ka kite ia i taua wahi i tawhiti. Na ka mea a Aperahama ki ana taitamariki e noho korua i konei ko ki te kaihe. Ka haere māua ko te tama i tēnei ki ko ki te koropiko ka hoki mai ai ki a koroua. Nā ka tango a Aperahama i te wahie mō te tahunga tinana ā whakawaha ana e ia ki a Ihaka, ki tana tama ā ka mauria e ia he ahi i tōna ringa me tētahi maripi, ā haere tahi ana rāua. Nā ka kōrero a Ihaka ki a Aperahama ki tōna pāpā ka mea, E toku mātua, ka mea ia, Tēnei au, e taku tama, ka mea ia, Nana, ko te ahi me ngā wahie, kei hea ia te reme i tāhunga tinana? Ka mea a Aperahama, Kei te Atua te whakaaro, e taku tama, i te ki tētahi reme mana i tāhunga tinana. Nā, ka haere tahi rāua, ka tae rāua ki te wahi i kōrero ai te Atua ki a ia, ā, ka hanga e Aperahama tētahi ata ki reira. Whakapātia ana e ia ngā wāhie, nā ka herea e ia a Ihaka, tana tama, whakatakotoria ai hoki te āta ki runga ki ngā wāhie. Nā ka totoru atu te ringa o Aperahama ka mau ki te maripi hei patu mō tana tama. Nā, ko te karangatanga mai a te anahera a Ihowa ki a ia i runga i te rangi, ka mea, E Aperahama, e Aperahama, ka mea ia, Tēnei ahau. Nā, ka mea ia, Kaua e tōtoro tou ringa ki te tama i te kaua anō hoki tētahi mea e meatea ki a ia. Kātahi hoki ahau ka matau e wehi ana koe i te Atua i a koe kīhai nei i kaiponu i tau tama i te ātau huatahi i ahau. Ā, ka maranga ake ngā kanohi o Aperahama, nā, ka kite ia ko tētahi hipi toa i muri i a ia, e mau ana ōna haona i roto i te puia rākau. Nā, ka haere a Aperahama ka hōpū i te hipi rā, ā, whakaekea ana e ia i tāhunga tinana i whakarite mō tana tama. Nā, ka huaina e Aperahama te ingoa o taua wahi ko Ihowa-tīre, E kōrerotia nei ināianei kei te maunga o Ihowa te kitea ai, nā ka karanga anō te anahera a Ihowa ki a Aperahama i te rangi. Ka mea, Kua waiho e ahau ko ahau anō hei oatea e ai te Ihowa mau i mea i tēnei mea mau anō hoki kei hai i kaipono i tau tama i tou huatahi. Nā, ka manaakitia rawatia koe e ahau, ā, ka whakanuia rawatia e ahau au uri kia pērā me ngā whetū o te rangi, me te onepū hoki i te tahatika o te moana, ā, ka riro i ō uri te kūwaha o ōna hoariri. Mā tōu uri anō hoki ka manaakitia ai ngā iwi katoa o te whenua, mau i whakarongo ki tōku reo. Nā, ka hoki a Aparahama ki ana taitamariki, ā, whakatika ana rātou, haere tahi ana ki Peerehepa, ā, ka noho a Aperahama ki Peerehepa. Nā, i muri i ēnei mea ka kōrerotia ki a Aperahama, ka meatia, Nana, kua whānau tamariki anō a Mireka rāua ko Nahora ko tōu teina, ko Hutu, ko tana matāmua rāua ko Putu ko tōna teina, me Kuemuera hoki a matua o Arame. Rātou ko Kehere, ko Hato, ko Piritata, ko Irirapa, ko Pituere, a whānau ake tā Pituere ko Ripeka. Ko ēnei tokowaru te whānau a Mireka rāua ko Nahora teina o Aperahama, ko tana wahine iti tōna ingoa nei ko Rūma i whānau anō ana ko Tepa rātou ko Kahama, ko Tahaha, ko Maaka. A 127 ngā tau i ora ai a Hara, Ko ngā tau ēnei ora ai a Hara, nā ka mate a Hara ki Kiriata Arapa, arā, ki Heperona i te whenua o Kanaana. Ā, ka haere a Aperahama ki te uhunga ki a Hara, ki te tangi hoki ki a ia. Ā, ka whakatika a Aperahama i te ritenga atu o tōna tūpāpaku. Ka kōrero ki ngā tama a Hete, ka mea, E manene ahau e noho noa iho i roto i a koutou. Homai tētahi wāhi ki ahau i tāu tanumangi i roto i a koutou kia tanumia ai e ahau tōku tūpāpaku kia ngaro ai i taku tirohanga. Nā, ka whakahoki ngā tama a Hete ki a Aperahama, ka mea ki a ia, Whakarongo ki a mātou e toku Ariki. He rangatira nui koe i roto i ā mātou whiriwhiria e koe tētahi o ō mātou urupā, ka tanu ai i tōu tupāpāku e kore e kaiponuhia e tētahi o mātou tana urupā i a koe, hei tanumanga mō tōu tupāpāku. Nā, ka whakatika a Aperahama, ka piko ki te tangata whenua, ki ngā tama a Hete, ā, ka kōrero ia ki a rātou ka mea, Ki te whai ngākau koutou ki a tanumia e ahau toku tupāpaku kia ngaro atu i taku tirohanga, Whakarongo mai ki ahau, ka tohe atu ki a Eperona tama a Tohara mōku. Kia homai e ia ki ahau tana ana a Makepera i te pito o tona wahi oneone, kia homai e ia ki ahau i waenganui i a koutou mō ngā moni e rite ana hei utu, kia purutia e ahau hei urupā. Nā, ko Eperona i roto i ngā tama a Hete e noho ana, ka whakahokia e Eperona Hiti ki a Aperahama me te whakarongo anō ngā tama a Hete, me ngā tangata katoa hoki i tomo i te kuwaha o tōna pā, ka mea, Kāhore e toku ariki whakarongo ki ahau, ka hoatu e ahau tēnā wahi ki a koe, me te ana i reira ka hoatu e ahau ki a koe, ka hoatu e ahau i te aroaro o ngā tama a toku iwi tanumi atu. Tupāpaku, nā ka tuohu a Aperahama i te aroaro o ngā tangata whenua, ka kōrero ki a Eperona me te whakarongo anō ngā tangata whenua, ka mea, Erangi, ki te homai e koe, whakarongo ki ahau, ka hoatu e ahau he hiriwa ki a koe mō taua wahi. Tangohia ā, ka tanumia e ahau toku tupāpaku ki reira. Nā, ko te whakahokinga a Eperona ki a Aperahama, ka mea ki a ia. E toku Ariki, whakarongo mai ki ahau he wahi whenua e 400 ngā hēkere hiriwa tonu utu, he aha tēnā i waenganui ōku au tanumi a tou tupāpaku. Nā, ka whakarongo a Aperahama ki a Eperona, Eperona a paunātia ana e Aperahama ki a Eperona te hiriwa i kōrerotia e ia i te aroaro o ngā tama a Hete. E 400 ngā hēkere hiriwa nō ngā moni e tangohia ana i ngā kaihokohoko. Nā, whakapūmautia ana te wahi oneone o Ēperona i Makepērā i te ritenga o Mamere, te oneone me te ana i reira me ngā rākau katoa i runga i te oneone i roto i ōna rohe katoa ā tawhio noa. He wāhi mō Aperahama i te tirohanga a ngā tama a Hete i te aroaro o ngā tangata katoa i tomo i te kuwaha o tōna pā. Ā muri iho i tēnei ka tanumia e Aperahama a Hara tana wahine ki roto ki te ana i te wahi i Makapera i te ritenga o Mamere. Arā o Hepirona i te whenua o Kanaana, heoi e whakapūmautia ana e ngā tama a Hete taua wahi me te ana i reira mō Aperahama kia puritia ai i tanumanga. Nā, kua kore he kite a Aperahama, kua maha rawa ōna rā, e manaaki a Ihowa i a Aperahama i ngā mea katoa. Nā, ka mea a Aperahama ki te kaumātua o ana pononga i roto i tōna whare, ki te kaiwhakahaere o ana mea katoa, Tēnā, whakapākia mai tōu ringa ki raro ki toku huha. Ā, me whakaote koe e ahau ki a Ihowa, ki te Atua o te rangi, ki te Atua hoki o te whenua, kia kaua e tangohia e koe he wahine mā tāku tama i roto i ngā tamahine a ngā Kanaani, a te iwi e noho nei ahau i roto i a rātou, engari me haere koe ki toku whenua, ki oku whanaunga ka tango mai ai i tētahi wahine me taku tama mā Ihaka. Nā, ka mea te pononga ki a ia, Ākuanei pea ka kore e pai te wahine ki te whai mai i ahau ki tēnei whenua. Me whakahoki rānei e ahau tau tama i ki te whenua i haere mai nei koe i reira? Ka mea a Aperahama ki a ia, Kia tino mōhio koe kaua rawa taku tama whakahokia ki reira, ko Ihowa ko te Atua o te rangi nāna nei ahau i rango mai i te whare o toku Pāpā, i te whenua hoki i whānau ai ahau i kōrero ki ahau i oati hoki ki ahau. Ka hoatu e ahau tēnei whenua ki au uri mana e tono mai tana anahera ki mua ki a koe, a ka riro mai i a koe tētahi wāhine mā taku tama i reira. Ā, ki te kāhore te wahine e pai ki te whai mai i a koe, kātahi koe ka wātea i tēnei oati āku. Otiia, kāore e whakahokia e koe taku tama ki reira. Nā, ka whakapākia e te pononga tōna ringa ki raro i te hua o Aperahama o tōna ariki, ā, ka oati ki a ia mō taua mea. Nā, ka tangohia e te pononga ētahi kāmera, 10 i roto i ngā kāmera a tōna ariki a haere ana. Tōna ringa o ki ngā mea papai katoa a tōna ariki a whakatika ana ia haere ana ki Mehopotamia, ki te pā o Nahora. Nā, ka mea ia i ngā kāmera kia tuturi ki te taha o te puna wai i waho o te pā i te ahiahi, i te wā i puta mai ai ngā wāhine ki te utu wai. Ā, ka mea ia, I hua e te Atua o toku ariki, o Aperahama, kia whai wahi ahau, ā, koanei whakaputaina hoki he aroha ki tō ariki, ki a Aperahama, tēnei au te tū nei i te taha o te puna wai, ā, e haere mai ana ngā tamahine a ngā tangata o te pā ki te utu wai. Ā, ko te kōtero, E mea ai ahau ki a ia, Tukia iho tau oko kia inu ai ahau, ā, ka mea ia, E inu, me whakainu anō e ahau au kāmera kia rite ia i a koe mā tau pononga mā Īhaka, mā reira ka mōhio ai ahau e whakaputa aroha ana koe ki toku Ariki. Heoi kīanō i mutu noa tana kōrero, nā, kua puta mai a Ripeka. Tamahine a Petuere, tama Mireka, te wahine a Nahora teina o Aperahama me tana oko i runga i tona pokohiwi. Na, ko te kotero ra he tino ataua ki te titiro atu he wahine, wahina, kahore ano tetahi tane kia mohio noa ki a ia. Na, ka heke atu ia ki te puna, ka whakaaki i tana oko, A ka haere ake. Nā, ka rere te pononga rā ki te whakatutāki i a ia ka mea, Homai he wai mōku, nei au tō oko kia iti nei. Ā, ka mea ia, E inu, e toku ariki, nā hohoro tonu tana tuku iho i tana oko ki runga ki tōna ringa. Whakakainumia ana ia, ā, ka mutu tana whakainu i a ia, ka mea ia, Me utu anō hoki ahau mō au kāmera, kia poto rā anō rātou te whakainu. Nā hohoro tonu tana rerenga atu i te wai o tana oko ki roto ki te waka, a rere ana anō ki te puna, ki te utu, a utuhia mai ana e ia mō ana kamera katoa. Ko taua tangata ia matatau tonu tana titiro ki a ia kīhai hoki i hamumu, kia mōhio ia ka whakatikaia rānei e Ihowa tōna ara, kāhore rānei. Ā, ka mutu te inu o ngā kāmera, nā, ka tikina e taua tangata tētahi whakakai koura he hāwhe hēkere tōna taimaha, me ngā poroporo e rua mō ōna ringa 10 ngā hēkere koura te taimaha. Ā, ka mea, Nā wai koe, tamahine? Tēnā, kōrero mai ki a au he wāhi rānei kei te whare o tō pāpā hei moenga mō mātou? Nā, ka mea ia ki a ia, He tamahine ahau nā Pētuēre, tama a Mireka e whānau nei i a rāua ko Nahora. Ā, ka mea anō ia ki a ia, E nui ā mātou kākau wīti me ā mātou otaota hei kai, me tētahi wāhi hoki hei moenga. Nā, tuohu ana taua tangata koropiko ana ki a Ihowa, ā, ka mea, Kia whakapaingia a Ihowa te Atua o toku rangatira, o Aperahama, kīhai nei i wareware ki tōna aroha, ki tōno, ki tōna pono ki toku rangatira. Tēnā, ko ahau nā Ihowa anō ahau i arataki mai i te ara ki te whare o ngā teina o toku rangatira. Nā, ka omo, oma te kōtero rā, ka kōrero i ēnei mea ki te whare o tōna whaea. Nā, he tungāne tō Ripeka, ko Rāpana tōna ingoa, nā, ka rere a Rāpana ki taua tangata ki waho ki te puna. Nā, i tōna kitenga i te whakakai me ngā poroporo i ngā ringa o tōna tuahine, ā, ka rongo hoki ki ngā kupu a Ripeka, tōna tuahine, i mea rā, I pēnei ngā kōrero a taua tangata ki ahau, ka haere ia ki taua tangata nā i te taha ia o ngā kāmera, i te puna wai e tū ana. Ā, ka mea tomo mai e te manaakitanga Ihowa he aha koe i tua i waho, kua ote hoki i ahau te whare, te whakapai, me tētahi wāhi mō ngā kāmera. Nā, ka haere taua tangata ki te whare, ā, wetekina ana e ia ngā mea o ngā kāmera i homai anō e ia he kākau witi me tētahi otaota hei kai mā ngā kararehe me te wai hei horoi mō ōna waewae, mō ngā waewae hoki o ōna hoa. Nā, ka whakatakotoria he kai, He tōna aroaro, otiia ka mea ia, E kore ahau e kai, kia kōrerotia rā anō e ahau tāku haere. Ka mea tērā kōrero. Nā ka mea ia, He pononga ahau nā Aperahama, ā, kua manaakitia rawatia toku ariki e Ihowa, ā, kua nui ia, ā, kua homai hoki ki a ia he hipi, he kou, he hiriwa, he koura, he pononga tāne, he pononga wahine, he kamere, he kaihe. Ā, kua whānau he tama mā tōku ariki i a Hara. I te wahine a tōu ariki i a ia kua ruruhitia, ā, kua hoatu e ia ana mea katoa ki a ia. Nā i whakaoti e toku ariki i ahau i mea mai, Kei tangohia e koe he wahine mā taku tama i roto i ngā tamahine a ngā Kanaani, e noho nei ahau i tō rātou whenua, engari, me haere koe ki te whare o tōku pāpā, ki ōku whanaunga, ka tango ai i tētahi wahine mā taku tama anō rā. Ko ahau ki toku Ariki, e kore pea te wahine e whai mai i ahau, ā, ka mea mai ia ki ahau mā Ihowā, kei tōna aroaro nei tōku hāereere ngā mana e tōna tana anahera a Ihowā mōu. Mana hoki e whakatika tou ara, ā, ka tango mai koe i tētahi wahine ma taku tama i roto i ōku whanaunga, i roto hoki i te whare o toku pāpā. Katahi koe, ka wātea i taku oati ki te haere koe ki oku whanaunga, ā, ki te kāhore e homai e rātou ki a koe, nā, ka wātea koe i taku oati. Haere mai ahau i tēnei rā ki te puna, ā, ka mea ahau e Ihowa, e te Atua o toku ariki, o Aperahama, ki te mea e whakatika ana koe i toku ara e haere nei ahau, nā, tēnei ahau te tū nei i te taha o te puna wai. A ko te kōtero i puta mai ki te utu, a ka mea ahau ki a ia, Hōmai he wahi wai mōku i te oko kia inu ahau. A ka mea mai ia ki ahau, E inu a me utu anō e ahau mō au kāmera. Kia rite ia i a Ihowa hei wahine me te tama a toku ariki. Ki anō e mutu noa taku kōrero i roto i toku ngākau. Nā, ko te putanga ake o Ripeka me tana oko i runga i tona pokohiwi, kua heke ki te poka ki te utu, nā, ka mea ahau ki a ia, kia inu ahau, nē? Nā, ka hohoro ia, ka tuku i tana oko i tona poka, pokohiwi. Ā, ka mea mai, E inu, me whakainu anō e ahau au kāmera, nā, inu ana ahau, ā, e whakainumia anō hoki e ia ngā kāmera. Nā, ka ui ahau ki a ia, E tamahine koe, nā wai? Ā, ka mea mai ia, He tamahine nā Petuere, tama a Nahora i whānau nei mā rāua ko Mireka. Nā, kuhua ana e ahau te whakakai ki tōna ihu me ngā poroporo ki ōna ringa. Nā, ka tuohu ahau ka koropiko ki a Ihowa, ka whakapai hoki i a Ihowa, i te Atua o tōku ariki, o Aperahama, mōna i ārahi i ahau i te huarahi tika ki te tiki mai i te tamahine a te teina o toku ariki me tana tama. Nā, ki te mea he aroha tō koutou e mahi pono ki tōku ariki, kōrero mai ki ahau ki te kāhore kōrero mai. Kia tāhure ake ai ahau ki mātou rānei, ki Māui rānei. Nā, ka whakahoki a Rāpana rawa ko Pētuere, ka mea e puta mai tēnei mea i a Ihowa, e kore e taea e māua te kōrero ki a koe te pai, te kino rānei. Nana, kai te aroaro a Ripeka tangohia haere, a kia meinga ia i wahine mā te tama a tou ariki, hei pērā me tā Ihowa i kōrero ai. Ā, ka rongo te pononga a Aperahama i ā rāua kōrero, nā, piko ana ia ki te whenua ki a Ihowa. Nā, ka tangohia ake e te pononga he mea hiriwa, he mea koura, he kākahu hoki a hoatu ana e ia ki a Ripeka, nā, e hoatu e ia ētahi mea tino papai ki tōna tungāne rāua ko tōna whaea. Nā, ka kai rātou, ka inu rātou tahi ko ōna hoa haere, ā, moe iho i te pō. Ā, i te ata ka oho rātou, ka mea atu ia, Tukua ahau kia haere ki tōku ariki. Nā, ka mea tōna tungāne rāua ko tōna whaea, Waiho te kōtero i a mātou mō ētahi rā torutoru. Kia kotahi tekau pea, muri iho ka haere. Nā ka mea ia ki a rāua, Kaua ahau e whakawārea, kua whakatikaina tikaia nei hoki i toku ara, e Ihowa, tukua ahau kia haere ki toku Ariki. Nā ka mea rawa me karanga e māua te kōtiro, ka ui ai ki tōna māngai, nā ka karangatia e rawa a Ripeka. Ka mea ki a ia, Ka haere rānei koe i te tangata nei? Ka mea ia, Ka haere. Nā tukua ana e rātou a Ripeka, tō rātou tuahine, rātou ko tōna kaiwhakangote, ko te pononga hoki a Aperahama me ana tangata. Nā ka manaaki rātou i a Ripeka, ka mea ki a ia, E tō mātou tuahine, kia meinga koe hei whaea mō ngā 10,000, ā, kia riro i ōu uri te kūwaha o ō rātou hoariri. Nā ka whakatika a Ripeka rātou ko ana kōtiro e eke ana ki runga ki ngā kāmera aru ana i taua tangata. Nā ka mauria e taua pononga a Ripeka haere ana. Nā ka hoki mai a Ihaka i te haere i Rerahairoi, i te wāhi hoki ki te tohunga ia e noho ana. Ā, ka puta atu a Ihaka ki te parae i te tūahiahi ki te whakaaroaro, nā, ka maranga ake ōna kanohi, ka titiro. Nā, ko ngā kāmera e haere mai ana, ā, ka whakaara ake a Ripeka i ōna kanohi. Anō tonu kitenga i a Ihaka, kia marere ia ki raro i te kāmera, ā, ka mea atu ia ki te pononga, Ko wai tēnei tangata e haere mai nei i te parae ki te whakatau i a tātou? Anō rā, ko te pononga, ko tōku ariki tēnā. Nā ka mau ia ki tētahi ārai kanohi, ka hīpoki ia ia, nā ka kōrerotia e te pononga ki a Ihaka ngā mea katoa i mea ai ia. Nā, ka kawea ia e Ihaka ki te teneti o tona whaea o Hara, tangohia ana e ia e a Ripeka. Ā, ka noho ia hei wahine mana. Ā, ka arohi, aroha ia ki a ia, ā, ka whai tanga manawa a Ihaka i muri i te matenga o tona whaea. Nā, ka tangohia e Aperahama tētahi wahine anō, ko Ketura tōna ingoa. Ā, whānau ake ā rāua tama ko Timirana, ko Iokahana, ko Merana, ko Miriana, ko Ihipaka rātou ko Huaha. Ā, whānau ake a Iokahana ko Hepa, ko Rerana, ko ngā tama a Rerana, ā, ko Ahurimi, ko Retuhimi, ko Rumime. Ā, ko ngā tama a Miriana ko Epa, ko Epere, ko Hanoka, ko Apira, ko Ereraha, he tama katoa ēnei nā Ketura. Ā, i hoatu a Aperahama ana mea katoa ki a Ihaka, ki ngā tama i a ngā wāhine iti a Aperahama i hoatu e ia ētahi taonga, tonoa atu ana e ia i a ia anō e ora. Ana ki a matara atu i a Ihaka i tana tama whaka te rawhiti, ki te whenua i te rawhiti, ko nga ra enei o nga tau o te oranga o Aperahama i ora ai ia, 175 nga tau. Na ka hemo a Aperahama ka mate he pai hoki tona koroheketanga e kaumātua kua ata tutuki ona tau. A kohio ana ia ki tona iwi a ka tanumia ia e tana e ana tama e Ihaka rawa ko Ihimaera ki te ana o Makapera, ki te wahi o Eperona tama a Tohara Hiti i te ritenga o Mamere. Ki te wahi i hokona rā e Aperahama i ngā tama a Hete i tanumia ki reira a Aperahama rāua ko Hara ko tana wahine. A muri iho i te matenga o Aperahama ka manaakitia e te Atua a Ihaka tana tama ka noho a Ihaka ki te taha o Peerarahairoi. Nā, ko ngā whakatupuranga ēnei o Ihimaera tama a Aperahama i whānau nei mā Aperahama i a Hakara, i te Ihipiana, pononga wahine a Hara. Ā, ko ngā ingoa ēnei o ngā tama a Ihimaera, ō rātou ingoa i ō rātou whakatupuranga, tā Ihimaera mātāmua ko Nepaioto, nā, ko Kerara, ko Arapēre, ko Mipihama, ko Mihima, ko Ruma, ko Maha, ko Hatara, ko Tema, ko Eturu, ko Napihi, ko Kerema. Ko ngā tama ēnei i Himaira, ko ō rātou ingoa hoki ēnei i ō rātou pā, i ō rātou pūni. 12 ngā rangatira o ō rātou iwi. Ā, ko ngā tau ēnei o te oranga o Ihimaera, 137 ngā tau, nā ka hemo ia, ka mate, ka kohia ki tōna iwi, ā, ko ō rātou nohoanga a Hawera, tae noa ki Huru. I te ritenga o Īhipa, inā haere koe ki Ahiria, ā, e noho ia ki te aroaro o ōna teina katoa, nā, ko ngā whakatupuranga ēnei o Īhaka tama Aperahama, nā Aperahama ko Īhaka. Nā, e 40 ngā tau o Īhaka i tana tangohanga i a Ripeka tamahine a Petuere Hiriane o Paranarama, tuahine o Rapana Hiriane, Kai, hei wahine mana. Nā, ka unu a Ihaka ki a Ihowa mō tana wahine, nō te mea he pākōkō ia, ā, ka whakaae a Ihowa ki a ia, ā, ka hapū a Ripeka, tana wahine, ā, ka takatakahi ngā tamariki i a rāua i roto i a ia, ā, ka mea ia, Ki te mea ko tēnei, he aha ahau i pēnei ai? Nā, haere ana ia ki a Ihowa ki te ui. Ā, ka mea a Ihowa ki a ia, E rua ngā iwi kei roto i tō kōpū, ā, e rua ngā iwi e wehea mai i roto i ōu whakau, ā, ka kaha tētahi iwi i tētahi iwi, ka waiho hoki te tuakana hei apa mō te teina, ā, ka rite anō ōna rā e whānau ai ia, nā, he mahanga kei roto i tōna kōpū, nā, ka puta mai te tuatahi, he whero. Rite katoa ia ki te kākahu huruhuru, ā, huaina ana e rātou tōna ingoa ko Ehau. Ā muri iho ka puta mai tōna teina me te pupuri ōna tōna ringa i te rekereke o Eahu. Ā, huaina iho tōna ingoa ko Hākopa, ā, e 60 ngā tau o Īhaka i tō rāua whanautanga. Nā ka tupu ngā tamariki rā, ko Eahu, he tangata mōhio ki te hōpū kirehe mohoao. He tangata noho noho, he tangata noho tēnete, nā i aroha ai i haka ki a Eahou. He kai nona i ana i hōpū ai ko Ripeka i aroha ki a Hakopa. Nā ka kōhuatia he kai e Hakopa, ka haere mai a Eahou i te koraha, he moana ia. A ka mea a Eahou ki a Hakopa, e homai he kai māku i taua mea whero, e whero, nā, ne. E hemo ana hoki ahau koia i huaina ai tōna ingoa ko Eroma. Nā, ko te meatanga mai a Hākopa, Hokona mai ki ahau i tēnei rā tō mātāmuatanga. Nā, ka mea e ahau, Nā, kua tata ahau te mate, ā, he aha te hua o te mātāmuatanga ki ahau? Ā, ka mea a Hākopa, Oate mai ki ahau āianei, ka Nā, ka oati ia ki a ia, ā, ka hokono atu e ia tōna mātāmuatanga ki a Hākopa. Kātahi ka hoatu e Hākopa he taro ki a Eahu me ngā pī i kōhuatia rā, nā, ka kai ia. Ka inu, ka whakatika hoki e haere ana, nā, whakahāweatia ana e ahau tōna mātāmuatanga. Nā, ka matekai te whenua, hāunga te matekai tuatahi i puta mai i ngā rā o Aperahama, ā, ka haere a Īhaka ki a Apimereke, kīngi o ngā Pirihitini ki Kerarara. Nā, ka puta mai Ihowa ki a ia, ka mea, Kawe e haere ki raro ki Īhipa e noho ki te whenua. E kōrero ai ahau ki a koe e noho i tēnei whenua, ā, ka tātā ahau ki a koe, ka manaaki hoki ki a koe, Ka hoatu nei hoki e ahau ēnei whenua katoa ki a koutou ko au uri, ā, ka whakapūmautia te oati i oati ai ahau ki a Aperahama ki tō pāpā, ā, ka whakanuia e ahau au uri kia pērā me ngā whetū o te rangi, ka hoatu hoki e ahau ēnei whenua katoa ki au uri. Ā, mā tōu uri ka manaakitia ai ngā iwi katoa o te whenua, nō te mea i rongo a Aperahama ki tōku reo, i mau ki āku ako, ki āku whakahau, ki āku tikanga, ki āku ture. Nā, ka noho a Ihaka i kērā rā, ā, ka ui ngā tangata o taua wahi ki tana wahine, ā, ka mea ia, Ko toku tuahine ia i wehe hoki ia, te mea ai, Ko taku wahine, i mea hoki kei pā atu ahau e ngā tangata o tēnei wahi mō Ripeka. Ā, taua hoki ia ki te titiro atu, ā, ka maha ōna rā ki reira, ka titiro atu a Apimereke. Kingi o ngā Pirihitini i te matapihi, ā, ka kite, nā, ko Ihaka e tākaro ana ki a Ripeka, ki tana wahine. Nā, ka karangatia e Apimereke a Ihaka, ka mea atu, Koia anō ko tōu wahine tonu ia, nā te aha koe i mea ai, Ko taku tuahine ia? Ka mea a Ihaka ki a ia, I mea hoki ahau kei mate ahau mōna. Nā, ka mea a Apimereke, He aha tēnei mahi au ki a mātou wāhi iti Kua takoto tētahi o te iwi nei ki tō wahine, ā, kua takina mai e koe he hara ki runga ki a mātou. Nā ka whakatūpato a Apimereke ki tōna iwi katoa, ka mea, Ko te tangata e pā ki tēnā tangata, ki tana wahine rānei, e pono ka mate ia. Ā, i rui a Īhaka ki taua whenua mai a ake i taua tau anō 100. I manaaki te ao hoki a Ihowa, ā, ia e Ihowa. Nā ka kake taua tangata, ka tino nui haere. Nō ka nui noa ake ia. Ā, ka whiwhi ia i ngā kāhue hipi, i ngā kāhue kau, i te tini o te pononga, ka ai ngā Pirihitini ki a ia. Nā, ko ngā poke katoa i kerea e ngā pononga a tōna pāpā i ngā rā o Aperahama o tōna pāpā i tanumia e Rea, e Rā i ngā Pirihitini i whakakīia hoki ki te oneone. Nā, ka mea a Apimereke ki a Ihaka, Haere atu i roto i a mātou, he kaha rawa hoki koe i a mātou. Na haere atu ana a Ihaka i reira, whakatūria ana tōna puni ki te awaawa o Kerara, a noho ana i reira. Na ka kerea anō e Ihaka ngā poka wai i Kereara i ngā rā o Aperahama o tōna pāpā. I tanumia hoki e ngā Pirihitini i muri i te matenga o Aperahama, huaina ana e ia hei ingoa mō aua poka ko ngā ingoa o huaina iho e tōna pāpā. Nā ka kere ngā pononga a Ihaka ki te awaawa, ā, ka kitea rātou i reira he puna manawa whenua. Nā ka tautohe ngā hēpara o Kerara ki ngā hēpara a Ihaka, ka mea, ka, Nā mātou tēnei wai. A huaina ana e ia te ingoa o te poka ko Eheke, mō rātou hoki i whakatētētē ki a ia. Nā ka kere rātou i tētahi atu puka ka tautohetia anō tērā e rātou. A huaina iho e ia tōna ingoa ko Hitina, nā ka neke atu ia i reira, ā ka kere i tētahi atu puka kīhai tērā i tautohetia e rātou, nā ka huaina e ia tōna ingoa ko Rehopoto. I mea hoki ia, Katahi nei hoki a Ihowa ka whakawātea i tētahi nohoanga mō tātou, ā, ka hua tātou ki runga ki te whenua. Nā, ka haere atu ia i reira ki runga ki Peerehepa, ā, ka puta mai a Ihowa ki a ia i taupō anō, ka mea, Ko ahau te Atua o Aperahama, o tōu pāpā, ka wehewehe kei a koe nei hoki ahau, ā, ka manaaki ahau i a koe, ka whakanui. Hoki au uri he whakaaro ki a Aperahama ki taku pononga. Nā ka hange ia he ata ki reira, ka karanga ki te ingoa o Ihowa, ā, whakatūria anō hoki e ia tōna teneti ki reira, ā, ka herea tētahi poka ki reira i ngā pononga a Ihaka. Nā ka haere mai a Apimereke i Kerarara ki a ia rātou ko Ahutāta, ko tētahi o ōna hoa, ko Pikora hoki, ko te rangatira o tana ope. Ā, ka mea a Ihaka ki a rātou, I haere mai koutou ki ahau ki te aha? Inā, hoki kua kino koutou ki ahau, kua pai hoki i ahau i roto i a koutou. Ā, ka mea rātou, I kite mārama mātou kei a koe a Ihowa, koia mātou i mea ai, Kia takoto āianei ō ati ki waenganui i a tātou ki waenganui o mātou, Au, kia whakarite kawenata hoki mātou ki a koe. Kia kaua koe e tukino i a mātou, kia pēnei me mātou kīhai nei i pā ki a koe, kīhai hoki i aha ki a koe, heoi, ko te pai anake i ata tuku anō i a koe, ināianei ko koe te manaakitanga a Ihowa, nā, ka tukua e ia he hākare mā rātou, ā, ka kai rātou, ka inu. Nā, ka maranga wawe rātou i te ata, ka oati rātou tētahi ki tētahi, ā, tukua ana rātou e Īhaka kia haere ā hoki mārie atu ana rātou i a ia. Ā, i taua rangi anō ka haere mai ngā pononga a Īhaka, ka kōrero ki a ia i te poka i keria e rātou, ā, ka mea ki a ia, Kua kitea e mātou he wai. Ā, huaina iho e ia taua poka ko Hepaha, nō konā te ingoa o tēnā pā, O Perehepa mohoea noa nei, a ka 40 nga tau e ahau, ka tango ia i a Iuriti tamahine a Perehiti, he wahine mana rawa ko Pahemata, tamahine a Erona Hiti, a ka waiho rawa i mea pouri ki nga ngakau o Ihaka rawa ko Ripeka.